Chingaki echio nkwaye nigo agania omogusii komwarigania omorai bw'ense Doctor William Samoei Ruto oyio oroberetie gokora etaro yaye ase orogongo rwa Gusii erio gokwanera igoro y'okobwaterana n'abarai korwa Gusii erio koreta amagenderero. Boigo nagokera obokoreri bw'eserekari ase anene agokera ogochorwa kw'omowaziri bw'echisemi Ezekiel Machogu na kogania abagusii komobwatia erio gosiira esecta y'echisemi. Tiga ng'akere president mbuya mono ase ogochora machogu buna eCS yaito, nere tomoe amasikani. Ase abana baria baminto baete amatemu buya, nkobaa congratulations, nkobaboria abanto baminto ng'a ekero epresident erache igaa gusii tomo welcome, ekiagera nagenda bogere ekero acha ororo narora abagere bamo welcome akarwa ororo akaigwa buya akabaa ebinto ebinge sana. Agateba ebinto bagochia koegwa, na intwe ekero agocha naintwe tomo welcome, erio egere naintwe tonyore ebinto biaito iga iga buna abagusii, ekiagera we are part of this country called Kenya.